Ингир ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны Къарачай бёлюмю. Бюгюн бизде студияда керти багъалы, сыйлы къонакъ барды. Ол ким десегиз, джамагъат-политика къуллукъчу, Ёзденланы Сагъытны джашы Шарафатдин. Шарафатдин, хош келдигиз бизге студиягъа. Аллах разы болсун. Къараучуланы къууандырыргъа излейме. Керти аламат, эртде сакълагъан китап чыкъды, Аллахха шукур. Тюзю, электрон китап чыкъгъанды бусагъатда, но Аллах айтса, ол джазмада да чыгъар деп ышанабыз. «Идущие над облаками» деп, къарачай тукъумлу атланы юсюнден. Бек къууандырдыгъыз, Аллахдан къууаныгъыз. Кёп болмайын библиотекада аны презентациясы ётген. Шарафатдин бла сёлешгенден алгъа, келигиз, ол презентациядан сюжетге къарайыкъ. Минги тауну эки джанында орун алгъан къарачай-малкъар халкъыбыз бек эртделеден бери малчылыкъгъа уллу магъана берип тургъанды. Джерлерибиз тау джерле болгъаны себепли, миллетибиз асламысына ат белинде айланнганды. Бюгюнлюкде Эресейде, андан тышында да хазна адам болмаз къарачай тукъумлу атланы билмеген, аланы юсюнден эшитмеген. Къарачай тау тукъумлу атланы уа башхалада болмагъан асыулулугъу, дунияда алимлени, башхаланы да сейирсиндирген ариу башы, бойну, тюз сырты, тынч бели, узун болмагъан кенг салыннган ал аякълары, къылычлача аз бюгюлген деменгили арт аякълары, ариу тёгюлген къалын бурма джалы, шын тургъан джити къулакълары ариулукъну дуниясын къурайдыла. Ала тюрю тору, къара тору, джарыкъ тору, бурул тору, къызгъылдым, сары, кёк эмда башха тюрлюле боладыла. Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлкюню махтаулу эмда джамагъат-политика къуллукъчусу, уллу иш-джашау сынамы болгъан адам Ёзденланы Сагъытны джашы Шарафатдин къарачай тукъумлу атланы юсюнден китап джазгъанды. Ол китапда автор миллетде къарачай тукъумлу атла болгъанлы, атларыбыз миллетибизни халисине, джашагъан джерине келишгенлеринден тапхан материалын картла, адамла айтханлагъа таянып джазгъанды. Къарайма да, Къылычгерий аламат китап чыгъаргъан эди, Руслан Къылычгерий. Боташланы Мусса да, андан да ол уллу китап чыгъарад, альманах да чыгъаргъан эд. Сора бу хаман бу сёзле, керексиз сёзле, къарачайны породасы болмагъан зат деген сёзле. Анга былай бегимле, алимлик бла бегимле, бурундан келген бегимлени келтирирге деп. Алай этебиз да, сора эм алгъа Джуртубайланы Махтини чакъырама къонакъгъа, бир айыкъны бирге сёлешип, сингдирип кесиме, алай айланама. Артда, Аллахха шукур, джандетли болсунла кетгенлени, къартларыбыз бар эди. 80 джылны затны ат белинде джюрюген къартла бар эдиле. Ама ала къайсы алимден да, къайсы академикден да ала кёп биле эдиле. Аладан да, но ала бла къалмай, Академия наук СССР, Российской Федерации деп, аладан да алып, ма, Къаракётланы Мурат Джаттаевич, къайдам, кесибизде Хатуланы Рашид, сора былай джангы тарихчилерибиз барды. Джангы да тюлдю, Русланы Казбек, сёз ючюн, Невскаяны, белгили Невскаяны, аны эм иги любимчиги болуп тургъанды, орусча айтсакъ, студент Старицкого деп. Аны кибик Сылпагъарланы Ахмат, ма алайланы джукъда кёрсем, иги акъыллы сёлешгенлерин, терен сёлешгенлерин, аланы излеп, танышып, ма алайыракъ, ала бла да, аладан да джукъ ала. Ма алай эте келдик. Сора ма бу китапны бошагъандан сора Москвада эм белгили академик бу мал джанындан. Анга соргъан этеме, чечен джашды. Харон Адиевич, ма былай-былай болуп турама, къалай этерге, сенден бир соруп айтайым, киши айып этмезча джазгъаныма, дейме. Биз, мен тапхан зат бла, бизни бла тенг болалгъан джангыз англичанла кёреме. Халкъны аты бла айтылгъан малланы, къою, эчкиси, тууары, аты, къайдам, парийлерибиз, чибинибиз, бал чибинибиз. Энди аланы, тууарла зат, биз кёчген сагъатда, сени миллетинг да кёчгенди, ол сагъатда тау артына кетгенле, но анда бюгюнлюкде да неме, тау артында джашагъанла, эбзеле да, гюрджюле да, барысыны да айтханлары къарачай мал деб айталла. Ол бизге сыйлы болгъаннга, къайсы миллетге да сыйлыгъа санайма мен, башха миллет сени малынгы кесинг айтыб къоймай, сени атынг бла айтса, дейме. Андан барады, андан, неме, нарт эпосда ат айтылыб турады. Башха эпослада атны юсюнден джыр зат да джокъду. 96 нарт джырны ноталагъа салгъанды Гайдай деб композитор Киевден. Сейир болуб, сейир болуб. Алайды да, ма аны аллай затла, бекитген затла барды. Сёз ючюннге, къалай атынг болмаз эди, хазарланы заманында бизни халкъыбыз джашаб тургъаны белгилиди. Къалай ат бла болмай, джаяуму джюрюгенле ол къадар джерлени аулаб? Таулу джерлени. Тау джерлени, тюз джерле да, тау джерле да бар. Неда аланский государство болгъан сагъатда джаяуму джюрюгенле была, ёгюзлеге минибми баргъанла? Аты болмаса, джюрюрге мадары болмагъанды. Сора андан тышында джети кере Минги тауну башына чыкъгъанла бизни. Ма бир къызыбыз да ма бусагъат былайгъа келликди, джашла да. Аллай порода башхалада джокъду. Къаны буладан таза, не араб атынгы да, не английскийинги да, не айтылыб тургъан тюркменленики да джокъду. Кючю да. Кючю да, неси да. Алайды да, регистрированныйле да бар. Ма бусагъатда чибинни да регистрировать этерге деб джашла, бал чибинни да, анга джууукълашыб келе туралла. Сен кесинг бек аламат киночукъ этгенинг, аны юсюнден Аллах разы болсун сеннге. Ма аллай затладан сора джашла джазыб тургъан затны мен да къайтарыб этмейим да, ала джазмагъан затны этейим деген магъанада башланды да, бюгюнлюкде кесим да арыдым, халкъны да эрикдирдим сорууларым бла, деменгили болса, сюйюб, киши, къайдам, илинмек болмазча джазылгъан затда. Ма алайыракъ кюрешгенме, энди, Аллах буюрса, китабны чыгъарырбыз. Бюгюн электронный версия деб аллай барды да, аны кёргюзтюб, кёрмюч этиб, сора ол сагъатда белгили боллукъду, китабны биз эталамамы мен аны, эталмаймамы, ол белгили болур. Алай болмаса да, ол электронный версиясы интернетге къалгъаннга чыгъарча болады. Китабны презентациясына кёб адам келген эди. Джамагъат-политика къуллукъчула, тарихчиле, джазыучула, поэтле, миллетин, къарачай атланы сюйгенле. Мероприятияны дууадан башладыла. Медресени тамадасы Эркеланы Мухаммад хаджи дууа да этиб, талай джылы сёз да айтды. Ёзденланы Шарафутдин былай кёб иш этиб айланады. Миллетни адетин, адеб-намысын, тарихин сакълар ючюннге ма бу затланы этиб кюрешеди. 6 джылны бу китабны джыйыб, джазыб, къураб кюрешген былай уллу къыйынды. Бар да андан бир хапарын джый, кел да мындан бир хапарын джый. Анга заман да джояды адам, саулукъ да джояды, рысхы да джояды. Ол затны этер ючюн уллу къыйын салгъанды. Къыйын салгъанны да магъанасы, бу къарачай ат эртдеден келеди деб айтылыб бегитилгенини кёргюзтгени, къарачай миллет эски миллетди, тарихли миллетди деб, аны кёргюзтюр ючюн миллетни бегитиб кюрешеди да. Аллаху Таала кюч-къарыу берсин. Кёрдюгюз, къаллай бир адам келдиле, къаллай бир адам джаратдыла, барыбыз да джаратдыкъ. Къарачай-Черкес кърал университетни ректору Ёзденланы Таусолтан миллетини тарихин, ётген джолун иги биледи, багъалатады. Шарафутдинни ишине да мийик багъа бериб сёлешди ол. Бюгюн бек магъаналы джумуш битди. Былайда джыйылыу, Къарачай-Черкес китабханы, библиотеканы ичинде Ёзденланы Шарафутдинни китабы, бизни атха, къарачай атха аталгъан китабыны чыкъгъаны бла байламлы. Бюгюн биз былайда китабны юсюнден айтабыз, магъаналы китабны юсюнден айтабыз. Бизни дунияны башына белгили ат тукъумубузну юсюнден айтабыз, къарачай атны юсюнден. Алай а атны юсюнден айтхан заманда биз эсибизде тутаргъа керекли зат, ат къуру кеси тюйюлдю, ат бла байламлы бизни терен магъаналы маданиятыбыз, тарихибиз барды. Биз атны юсюнден айтсакъ, атны юсю бла джетишимлерибизни юсюнден айтсакъ, биз кесибизни культурабызны юсюнден айтабыз, тарихибизни юсюнден айтабыз. Ол себебден мен бек ышанама, быллай затла бола турсала, ат болсун, къой болсун, ит болсун, башха тюрлю затланы юсюнден айтхан заманыбызда бизни тарихибизни юсюне да эс бёлюб, маданиятыбызны юсюне да эс бёлюрге керекбиз. Аны тышында бусагъатда биз культура дей эсек, маданиятыбыз дей эсек, къуру тарихибиз бла байламлы айтыргъа айтмайбыз, айтыргъа керек тюйюлбюз. Биз тамблабызны юсюнден сагъыш этерге керекбиз да, тамблабыз бизни джаш тёлюбюз бла байламлыды. Джаш тёлюбюз а бусагъатда, Аллахха шукур, ма бу ат, орусча айтыргъа, былай модный болгъаны себебли, ат бла кюрешгенлик, ат белинде айланнган былай сыйлы болуб, кёб джаш тёлю бусагъатда ат къураб, ат бла айланыб, атны юсю бла да адебге да, адетге да юрениб барады да, Аллахха шукур, алай бола барса, тамблабыз иги болур, тыйыншлы болур. Бизни не зат-затларыбызгъа махтана эсек, не зат-затларыбыз бла ёхтемлене эсек тарихибизде, ол затларыбыз бла байламлы аллыбызда андан да иги затла болур деб, анга бек базынабыз, бек ышанабыз, Аллахны кючю бла. Арт кёзюуде къарачай тукъумлу атланы санлары кёбден-кёб бола барады. Кючлюлюклери, тёзюмлюклери ючюн башха миллетлени келечилери да атларыбызны кеслеринде кёрюрге излейдиле. Бабенко Ольга Кавказда эм иги суратчыланы бирине саналады. Ол къарачай атланы асыры сюйгенден, ишини кёбюсюн ала бла байлагъанды. 110 000 карт этиб, бизни къралда, аны тышында да кёрмючлеге къатышханды. Ирина Бондарь да уллу къуллукъда ишлегенликге, къарачай тукъумлу атланы кёргенимде, джюрегимде алагъа уллу сюймеклик туугъанды, дейди. Почту за честь, за приглашение на такую удивительную встречу и презентацию книги, которая сегодня состоялась. Для меня это очень важно, потому что я также через себя пропускаю каждую страничку, каждую информацию, которая в этой книге. Люди, которые написали, Шарафадин Сагитович Узденов, истинный патриот своего народа и, конечно, очень любит лошадь карачаевской породы. Нельзя говорить карачаевцы и не иметь представления о лошади. Поэтому сегодня эта лошадь, которая с виду скромная, у неё огромный, огромный потенциал выносливости, красоты, её особенность — горбинка, носик. И, конечно, я влюбилась в эту лошадь посредством работ Ольги Бабенко и, конечно, рассказов карачаевцев о этой лошади. Для меня это было большим вдохновением, и поэтому, наверное, я одни из всех работ, которые можно было представить из России, я представила работы Ольги Бабенко и Ансара Каитова, где лошадь поднимается на Эльбрус, и сама красота лошади, которую запечатлела Ольга. Это было представлено одно из последних в штаб-квартире ЮНЕСКО Греции, где она оставлена для последующей экспозиции в штаб-квартире, потому что, когда я рассказала об этой красоте и как это можно, потому что это за всю историю, ну, наверное, такого не было. И поэтому сегодняшняя книга — подтверждение и выносливости, и красоте этой с виду скромной лошади. Но уже после мы и в Греции, вот уже работы эти выставлены и в Мексике, и в Северной Македонии, и на 108 стран мы её представили. Лошадьми я с детства занимаюсь, уже более 20 лет, и как-то фотографии то же самое с детства меня приучили, и объединились две любви вместе, скажем так. Вот. И вот ровно 10 лет назад я попала в Карачаево-Черкесию в качестве фотографа, именно на конный семинар, на семинар по конной фотографии. И вот с тех пор закрутилась, завертелась, скажем так, и 10 лет уже снимаю эту породу. Чем она вам приглянулась? Чем приглянулась? Ну, естественно, я очень люблю горы. Но я очень не люблю ходить пешком. Но, естественно, когда ты садишься на карачаевскую лошадь, ты ей доверяешь больше, чем себе. То есть ты знаешь, что там, где ты уже не сможешь идти, эта лошадь тебя вывезет. Не только тебя, ещё и твои вещи, фотоаппарат и всё остальное. Это уникальные лошади, которым, я же говорю, доверяешь жизнь. Бурун заманладан бери да къарачай-малкъар миллет джигитлиги, джигерлиги, усталыгъы, фахмусу бла белгили бола келеди. Мындан ары да Ёзденланы Шарафатдинча къралыбызны, джуртубузну, миллетибизни сюйген, аны айнырын излеген джашларыбыз кёб болсунла. Этилген ишни да ызы къалын болсун. Авторгъа уа Аллах энтда аллай керек китабла джазарча кюч-къарыу, узакъ ёмюр берсин. Бек аламат, Шарафатдин, къалай келген эди эсигизге ма бу китапны джазаргъа? Ары дери да башха тюрлю китапла чыкъгъан элле, ма сюжетде айтханлай, сёз ючюн, Муссаныкъы чыкъды, Къылычны китабы чыкъды. Аны бла къалмай, энтда башхала да болурла. Алай болса да, сиз айтханнга кёре, ол китаплада болмагъан затланы джазаргъа кюрешгенсиз да бу китапда. Къалай башланды иш? Ну, тюз айтдынг, Медина, тюз айтдынг. Мен атыбыз да буруннгу болгъаны, къалгъан малыбыз да буруннгу болгъаны, кесибиз да буруннгу миллет болгъаныбызны, аны кёргюзтюрге излей эм. Мен ёхтемленип, кёкюрекге уруп кесими, алай деген магъанада тюйюл, алимледен соруп, къагъытлада табып, архивледе къалгъанда, анга хоу этдирген, аны бегитген ол затланы табып, аны джазаргъа кюрешген эм. Алайды да, джазып башлагъан сагъатда ма эм алгъа бурун не затыбыз барды? Фольклор барды, нарт эпос, нарт таурухла дейбиз, зат дейбиз, ала таурухла тюлдю, ол тарихибизди. Нартланыкъы, ол буруннгуду, ол скифледен да ары терен атлап кетеди. Бир кюннге джазылмагъанды, 1000 джылны ичинде джазылмагъанды, ол ата-бабадан бир-бирине айтыла, бир-бирине айтыла, алай келген затды да. Ма алай, ол себепден ма кесибизде Джырчы Альбертни китабы бар. Джуртубайланы Махти бек кюрешген, кимден да аны чакъырып, аны бла бирге бир ыйыкъны мен да сингип ол затны, мен да билирге кюрешип ол затны, алай башлагъан эм. Андан тышында, ма, Хаджиланы Танзиля деп барды, Институт мировой литературы дейле да, анда ишлейди, Москвада. Ол да бу нарт ишле бла кёп кюрешгенди. Ма меннге Хачирланы Исмаил, джандетли болсун, ол китабына къол салып, джазып, меннге ол китапны берген эди. Мен 90-чы джылда да, мен аны Хаджиевамы джыйгъанды, къалгъан джыйгъанды деп да билмей эм. Былай ажымсыз этсем, киши айтылгъан затха, анга бир джукъ тапмазча, бир илимек тапмазча, сюймегенле тапмазлача деп, алай кюрешген эм. Алайды да, ол затда энди Академия наук СССР-ден келген экспедицияла, Российский академиядан келген экспедицияла, анда ишлеген алимлерибиз, ма, Къаракётланы Мурат Джатдаевич, къайдам, кесибизде мында Кипкеланы Зарема бар, кесибизде Хатууланы Рашид бар, андан тышында ма Орусланы Казбек, Сылпагъарланы Ахмат, ол джанында да башха немелени айтмадым, Будайланы Назир, Назир да Махти да ауушдула, харип, джандетли болсунла. Сора Мизиланы Исмаил, аны ишлери, ол кюрешген затлагъа, алагъа затха къарап, аны бла айта келсенг, биз алай болуп чыкъдыкъ. Дунияны башында бизни бла тенглешаллыкъ, миллетини аты бла аталгъан мал джангыз англичанла бардыла. Мен анга сейир болуп, Москвагъа звонить этип, академик джашха, ма чеченли джаш барды, андан кючлю немени, малны билген джокъду Россияда. Анга сорама: «Харон, сен къалай дейсе, ма былайгъа келгенме, китапха джазып къояргъа бир кесек базалмай турама», — дейди да, оллахий, мен да бир кесек чунчутдунг соргъанынг бла. Бир къарайым, дейди да, бир кесекден кеси звонить этеди. «Сен тюз айтаса, оказывается», — дейди. Энди Азияны миллетлеринде, сёз ючюн, тюрк миллетледе, тюркменледиле кёп, атлары да бар, къойлары да бар. Къайдам, бирер кесек къыргъызлада да бар, къазакъда да бар, узбекде да, алай болса да, биздеча тууар малы да болгъан. Тууар мал бизден кетерек болгъанды тау артына, но анда къарачай мал дейле. Ол да багъалыды да, кесинг айтмайын, кесинг махтанмайын, башха миллет айтса сени малынгы атын. Аны бла ат, ол зарегистрированный затды бюгюнлюкде, Аллахха шукур. Аллахха шукур. Къойла эсе алай, парийлерибизни бири бар, парийлерини да кёп тюрлюсю болгъанды. Ма бусагъатда балчибин бла кюреше туралла джашла, Аллах айтса, ол да боллукъду. Вот къалай бир затны санадым, кёрдюгюз да, эчкиле, аны юсюне да. Тюз айтасыз, Шарафутдин, къуру джырлада, ма сёз ючюн, ол джыйылыуда айтдыла да, 400 джыр барды, бурундан келген, къарачай тукъумлу атланы юсюнден айтылгъан. Сора 1000-ден артыкъ элберле, къайдам, бу джомакъла, не тюрлю зат, башха бир миллетде джокъду, дейди, алай. Ну, энди анга керти да махтанырчады. Игиди да. Сёз ючюн, ма, дуниягъа айтылгъан атла бла кюрешген арабла, тюркменле, англичанла, аланыкъыла кечирек немелелле, атлары, къалгъанлары кечирек къуралгъанды. Алай болса да, ат къуралыр ючюн чырт да юзмегенлей 200 джылны кюреширге керекди. Ата-бабадан бир-бирине айтып, бир-бирине айтып, алайыракъ, сора аны юзмей кюрешген да къыйынды да, не эмина келеди, не зат болады. Адамла къырылалла, къайдам, Темирлан келген, башха къазауатла болгъан. Алай а ма алай джыйылып, джыйылып этилген атды ол. Аны бла, сёз ючюн, тёртюнчю ёмюр, орусча айтып къояйым, четвёртый век до нашей эры къарасанг, анда скифские жеребцы деп уллу сауут барды. А ол анда атланы бюгюннгю атла бла тенглешдирсенг, былай картха алып, экиси да бурунларындан тюшгенча ма алайды. Ол скифле дегенликге, бизге скиф да дегенле, алан да дегенле, булгар да дегенле, хазар да дегенле, алай биз къарачайлылабыз, малкъарлылабыз, къарачай-малкъарлылабыз дерге да боллукъду. Алайды да, бизни ол байлыгъыбыз бек уллуду. Ата-бабаларыбызгъа Аллаху Тагъала джандет берсин. Аланы онглулукълары, аланы акъыллы болгъанлары, аланы пахмулары. Сёз ючюн, ма эчки, кийик эчки бла юйде эчкиден къуралгъанды дейбиз да, андан алгъан тёлю бир-бири ызындан энтда тёлю берип барады. Дунияны башында не кючлю генетический, къайдам, илму болса да, генетика джаны бла, башха малда аллай зат джокъду. Къарачайлыла къалай этгенле аны, ол бюгюн терен илму бла кюреширге керекди аны билир ючюннге. Алайда аны кибик, сёз ючюннге, ма бусагъатда сордунг сен, бизде атны тюрсюнюн кёргюзтген 100-ден аслам барды. Къан тору, къара тору, тору, кёк ат, сары, кёк, кёпдю. Алайды, аны бла къалмайын, тюрсюн, санлары, бизде санда хар бир этчикни да бир кесек затчыгъын базыкъ джаны, къалын джаны, ингичге джаны деп айтылгъан этеди. Ма ол зат атха да кёчеди да, ол 200-ден аслам барды аны аты. Андан тышында, кесинг айтдынг, 500-ден аслам термин барды къарачай-малкъар тилде. Чырт да башха миллетлеге, тюрк миллетлеге тиймегенлей, не азербайджанны, не къалгъандан. Къуру тюрк терминле орус тилде, ма Шипова деп уллу алим. Ол шагъатлыкъ этеди, ол шагъатлыкъ этеди, бизде бурундан келген атны. Сора ма бу къаялада, уллу ташлада, затда рунала бла джазылгъан затла барла. Анга перевод деп айтырча тюлдю, дешифровка этсенг, ол тюрк тилге чыгъады. А тюрк тилни фундаменти къарачай-малкъар тилди. Эски тюрк тил бизде деп, ала кеслери да айталла. Алайды, алай, Тюркге барсакъ да айталла, хо. Аны ма бюгюн ма сеннге да тилерикме, къалгъан тил бла кюрешген адамлагъа, ма барысына да тилейме, ма былайдан, Ататюркню аллында патчахлары, Ататюрк да ол этгенни этип, болгъан алимлени джыйып, джангы сёзле чыгъып баралла тилде, автобус болмагъанды да бурун, поезд болмагъанды, самолёт болмагъанды. Ма аны джыйышдырып, ала атла тап чыкъгъандыла. Бизде да этиллик затла барла. Ма детский садикни айталмай кюрешебиз. Сау болсун, сабий сад дейди, Байдымат, Кечерукъланы Байдымат, неме, балабакъ деп атагъанды, алай болгъанлыкъгъа, бакъ деген сёз да, къайдам, малны десенг, хо десенг, ангыны къалай багъарыкъса. Аны кибик аллай сёзле барла. Бюгюнледе ма Шаймиев Татарстанда ол джумушну этгендим. Ол Ататюркден, аны аллында патчахдан юлгю алып, аны этген этгенле. Бюгюн алада кеслерини тиллеринде, бегиген газетлеринде, радиоларында, телевиденияларында бегип тургъан сёзлери бар, джангы сёзлери. Биз да ма ол джол бла барыргъа керекбиз деп акъылым алайды. Аллах айтса, барырбыз. Шарафатдин, бюгюнлюкде электрон китап чыкъгъанды. Аны уа керти китабы къачан чыгъарыкъды? Не керекди ол чыгъар? Энди ол алай болуп турады. Мен да бир пенсионерме. А сора джашла, хахай, ачха джыйыгъыз да, китапны чыгъарайыкъ деп айталмайма. Аны электрон, ма ол версия дейбиз да, ол джолу бла чыгъарсакъ, бир кесек адам окъуп, сейир болуп, муну барысын да кёрюрге излей эм деген сагъатда ол сомланы атады. Сёз ючюннге, ма бу китапны 1000 экземпляр чыгъарсам, 5000 чыгъады бир китап. Аны тартыннган да этеме адамлагъа айтыргъа, уялгъан да этеме. Алай болгъанлыкъгъа да... Уллу китап боллукъду, не? Уллу да китапды. И краскалары да кёп тюрлюсю барды. Немени, картын чыгъарыр ючюн, ариуатны, табигъатны, краскала. Но биз къарагъанлагъа ма бусагъатчыкъда китапны кесин кёргюзтейик, былай тышын. Барды бизде аны сураты, аны кёргюзтейик. Ма алайчыгъын билдирирге излей эм. Ол алама десе, сёз ючюннге деп айтама, 100 соммуду, 200 соммуду тёлейди да, ол аны толу версиясын алгъан этеди къолуна. И ол къагъытда этилген китапны алмайды. Но мында 1000 адам окъурукъ эсе, 1000 китапны, анда ол онла бла, джюзле бла, мингле къарарыкъды. Ёмюрлеге къарар ючюн къагъытда этилсе тыйыншлыды. Аны айтама, къалып кетерикди ёмюрледе этилсе къагъытда. Ма алай эте келип, андан тюшген хайыргъа, къагъытха, къагъыт китапха ётдюралсам деп, аллай акъылымда барды. Ну, Аллахны болушлугъу бла бир джукъла этербиз, аны кёре барырбыз, Аллах айтса. Джокъму Къарачайдан да ол китапны чыгъарырча бир джашларыбыз? Да, энди болурла болмай а, къарачайлыладан да ол болумла. Бизни кёрюп, Аллах айтса, болушурла деп ышанама. Аланы да кёп джумушлары барды. Кими межгит ишлейди, кими джол ишлейди, кими суу тартады. Аллах разы болсун алагъа. Ну, межгит бек керек затды, алай болса да, ма бу китап да керти миллетге керек затды. Сиз да бошуна агъын этмегенсиз. Мен билеме къалай джыйгъаныгъызны ол китапны. Келип бизде тилеп, карты болгъан, осу-бусу болгъан, къайдам, атланы юсюнден не информация бар эсе деп, алып, джыйып, кюрешип, ненча джылны кюрешесиз. 6 джылдан асламын джыйгъанма. Аллах болушсун. Ма ол джыйылыуда айтдыла да, Шарафатдин, сен эл мюлкде ангылагъан бла къалмайын, керти кючлю джазаса, мындан ары джазып турургъа керексе деп айтдыламы? Айтдыла. Айтдыла, Аллах разы болсун алагъа. Мен ангылайма сени къызчыгъынга, Иринагъа, къайдан келгенди ол фахму. 11 китапны авторуду ол ма бюгюн кюнде. Къазауатны юсюнден да, къайдам, не тюрлю назмулары да барды. Мен эшитгеннге кёре, энтда бир китабы басмагъа хазырлана турады. Хазыр болгъанды. 12-чи китабы. Мен билеме ол фахму кимден келгенин, Аллах айтса, ол атасына. Энди кечирек болса да, мындан ары джазып башларгъа керексиз. Адетибиз да бар, адебибиз да бар. Кёп тюрлю зат керекди. Энди терминле, ма биягъында айта келдим. Ат бла байланнган, джылкъы бла байланнган, ма Огъары Малкъардан бери Лабагъа дерин къарасанг, 100 джерни аты, сууу айтылгъан этеди. 100 джерни да, сууну да атлары ат бла байланып айтылгъан этелле. Аланы да салгъанма алайгъа. Не ючюннге салама аланы? Бегитир ючюннге бу буруннгу зат болгъанын. Экинчиси, ол бизни сюймегенлей джукъ айтабыз деген сагъатда анда джууап барды. Хар айтханларына, бедиш айтабызмы дейле, не дейле, хар бирине джууап барды. Бегитилмейин бир зат да этилмегенди дейсе, бегитилип, ызы, ма бу, а былай айтылса, былай болур деп. Сора ол картланы да, къайдам, энтда да болурла аллай картла. Энтда болурла адамла ангыламайын, келтирмей тургъан альбомлада. Энтда мындан ары да джукъ этер муратынг бармыды аллай? Энди анга ма сен да, мен да, бизни, сенде да барды ол кёп зат. Менде да барды. Хатууланы Рашидде барды. Къойчуланы Аскербийде барды ол затла. И кёп адамда барды. Бу чууутлуланы, бизни миллет аланы джанларын сакълагъанларына. Ма аны юсюнден китап джазалсакъ керек эди. Бириси. Экинчи, сора гидроним, топоним деп, терен магъаналары джашырылып тургъан атлада джерлени атларында, тауланы атларында, къаяланы, сууланы атларында барды. Сёз ючюннге, Нарсанада барсанг, Ольховка. Оруслу, орус адам ол былай тюз айтады. Андан-мундан келтирип айтмайды. Къалайды муну аты? Джерклиди. Джеркли, джерк къалай кёчюреди бизге? Ольха. Ма Ольховка деди да кетди. Алай болгъанды, болгъаны. Или бусагъатда джангы ат атагъанла Аликоновка деп. Ол керексиз атды. Аны аты Ёмюркъады. Бизде ма Джёгетейде Уллу Ёмюркъа, Гитче Ёмюркъа деп барды. Джёгетей ёзенде огъунакъ. Ол керти да, о, аллай затла кёпдюле. Уллу джарсыуду, ол алай бош тюлдю. Сёз ючюннге, анда мен иш этип, билет алып, таугъа, затха баргъан этеме. Туристический автобусла бла. Алайда баргъан сагъатда Къызбурун, аны ма алай, къалай эсе да бурун деп айтханын джаратмайын, Исламей деп атагъанла элге. Къалай болады алай, ол къызны да, эр кишини да бурну ол чырайына джарагъан затды. Аны Аллаху Тагъала бергенди. Сен аны, анга нек уяласа? Ол бириси анда бурун бла байланып тюлдю, буруннгу къыз дегенди. Буруннгу деп айтылгъанды. Буруннгу. Сёз ючюннге, къаллай бир теренирек барсанг, ол атла теренирек барсанг, сёз ючюннге, Джулат дейди. Биз Ат джол дерикбиз да, аны аты Джолатды фактически. Ат джол дерикбиз биз бюгюнлюкде, къарачайлыла. А бурун а ол болгъанды, Джолат болгъанды. Бизни тюрк тилибизде да тюрленнген затла кёп бардыла. Аны кибик учу-къыйыры джокъду. Аланы бир джерге джыяргъа керекди. Къуру Акътамакъда, Семенланы Джырчы Исмайылда бек кёп сёз барды. Аны оюмгъа алып, аны унутмайын, словарьлагъа, затха салырча. Словарьлагъа зат, словарьны, джандетли болсунла, ма аны бла кюрешген адамла, артыкъ да бек, артыкъ да бек Сюйюнчланы Ханапи. Ханапи, о, бизде, биз джанындан, о джанындан да бар. Аланы энди къошуп, уллуракъ чыгъаргъа керекди ол словарьланы да. Бу ат бла бир-бирибиз бла демлешип турмайын, хоншу миллетле да. Барыбызгъа да ол оюмну айтыргъа излейме. Ат, ол бурунда тенглени ортасында джюрюген зат болгъанды. Халкъланы ортасында джюрюген зат болгъанды. Орусча айтсакъ, ол символ дружбы деп айтыргъа боллукъду анга. Символ дружбы между людьми и народами. Шохлукъну белгиси. Шохлукъну белгиси, бек аламат, ма. Кёбюрек сёлешмей, сау кюнде орусча сёлешип айлансанг. Эрмени бла, орманы бла, сора ана тилинге. Нарсана шахарда. Огъай, къалайда да джашау алай болгъанды. Вот аны юсюнден да ма бусагъатда тилибизни сабийликден сингдирген ол джумушлагъа эс бёлсек керекди. Таурухну да, назмуну да, къалгъанын да джыйышдырып, Аллахха шукур, ол джумуш да башланнганды. Анга да Аллах разы болсун. Энди тохтап къалмайын, энтда бир къайсы, нени юсюнден джазып башларыкъсыз? Мындан ары муратыгъыз? Мол топонимле деген, бизде къарачайлыла джазмайла да путеводительлени. Башхала джазып, ол путеводительле бла алдаукъ хапарда джюрюп туралла. Малкъар джанында, биз джанында да. Ма аны тюзетирге керекбиз. Парламентде да бегитип, хар терминни да, хар топонимни, гидронимни да. Алай этилмейин боллукъ тюлдю. Бизден кёп туристле бир джерге келмегенди. Къаллай бир ол сыйды, къаллай бир мен анга къууаннган этеме, сёз ючюннге. Алайды да, къонакъла келген этерикле, сора бизни бла байланнганы, бизни тарих бла байланнганы белгили болургъа керекди. А топоним деген джерни аты, сууну аты, ол тарих бла, археология, лингвистика, неси да бир-бирине былай келишген джерчигиди. Тюппе-тюз айтасыз, бек сау болугъуз, этген муратларыгъызгъа Аллах джетдирсин. Биз да мадарыбызгъа кёре болушурукъбуз, керек болса, къайдам, джукъ айтсагъыз. Аллах саулукъ берсин, мындан ары да кюч-къарыу берсин, узакъ ёмюр берсин. Энтда бир кере къайтарайым, джазаргъа керекди сизге, Шарафутдин. Аллах разы болсун. Бир кесек кечирек да этгенсиз, алай болса да, мындан ары да энтда ой-ой джазар кюнлеригиз кёпдю. Кёп къартларыбыз болгъан сагъатда уа башлагъа эдик. Аллах болушсун. Энтда сакълайбыз китапла джангы. Сау болугъуз. Эсен болугъуз. Хурметли джамагъат, сизге да саулукъ, эсенлик, тынчлыкъ, рахатлыкъ бу къыйын заманда. Амин, Аллах. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз а кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.